ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអង្គភាពអ្នកនាំពាក្យរដ្ឋាភិបាលឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីដែលបានចូលរួមនៅក្នុងសន្និសីទនេះឱកាសនេះអំពីស្ថានភាពភូមិសាស្ត្រខេត្តខេត្តរតនមានជ័យគឺជាខេត្តចុងក្រោយគេបង្អស់ដែលបញ្ចប់សង្គ្រាមផ្ទៃក្នុងកម្ពុជាដោយកម្លាំងខ្មែរក្រហមបានធ្វើសមរណកម្មបញ្ចប់សង្គ្រាមស៊ីវិល រ៉ាំរៃនីថ្ងៃទី28ខែមេសាឆ្នាំ1968នៅតំបន់អន្លង់វែងក្រោមយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយឈ្នះឈ្នះរបស់សម្ដេចអគ្គនាយករដ្ឋមន្ត្រីខេត្តរតនមានជ័យស្ថិតនៅភាគឧត្តរនៃប្រទេសកម្ពុជាមានចម្ងាយផ្លូវ462គីឡូម៉ែត្រពីរាជធានីភ្នំពេញឆ្លងកាត់តាមផ្លូវជាតិលេខ5និងមានចម្ងាយផ្លូវ ប្រវែង427គីឡូម៉ែត្រពីរាជធានីភ្នំពេញឆ្លងកាត់តាមផ្លូវជាតិលេខ6មានប្រទល់ខាងកើតជាប់ខេត្តព្រះវិហារខាងលិចជាប់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យខាងត្បូងជាប់ខេត្តសៀមរាបនិងខាងជើងជាប់នឹងខេត្ត3របស់ប្រទេសថៃគឺខេត្តបូរីរ៉ាំសូរិននិងស៊ីសកេតដែលលាតសន្ធឹងតាមជួរភ្នំដងរែកជាប់ព្រំដែនថៃប្រវែង224គីឡូម៉ែត្រមានក្រុងមួយ នឹងស្រុកបួនចែកជា24ឃុំសង្កាត់ស្មើនឹង340ភូមិក្នុងនោះមានផ្ទៃដីសរុប65,650គីឡូម៉ែត្រក្រឡាមានប្រជាពលរដ្ឋសរុបចំនួន66,450គីឡូម៉ែត្រក្រឡាមានប្រជាពលរដ្ឋសរុប26,461នាក់ក្នុងនោះស្រី13,146នាក់មានឡងស៊ីទេ 39.6គីឡូម៉ែត្រក្រឡាហើយ75%នៃប្រជាពលរដ្ឋជាកសិករមានច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិចំនួន3រួមមានច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិជុំស្ថិតក្នុងស្រុកអលងវែងច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិអូស្វាច់ស្ថិតក្នុងក្រុងសំរោងនិងច្រកទ្វារព្រំដែនអន្តរជាតិជប់គគីស្ថិតក្នុងស្រុកបន្ទាយមានជ័យក្នុងច្រកទាំង3នេះ ដែលភាគច្រើនបំរើឲ្យគោលដៅទេសចរការព្យាបាលជំងឺនិងការដោះដូរទំនិញតិចតួចច្រើនជាងគោលដៅសេដ្ឋកិច្ចក្នុងដំណាក់កាលនៃការឆ្លងរាលដាលនៃជំងឺ COVID-19ច្រកទាំងបីត្រូវបានបិទជាបណ្ដោះអាសន្នលើកលែងតែទំនិញដែលស្ថិតក្រោមច្បាប់បញ្ញត្តិស្តីពីគយនិងការឆ្លងដែនវិលត្រឡប់មកពីប្រទេសថៃរបស់ពលករខ្មែរ ដោយឡែកច្រកជប់គគីត្រូវបានបិទទាំងស្រុងអំពីការងារសន្តិសុខសម្រាប់ថ្នាក់សាធារណៈក្រុមការដឹកនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលមានសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនជាប្រមុខនិងក្រុមការចងអល់បង្ហាញផ្ទាល់ពីសម្ដេចក្រឡាហោមសខេងឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃខេត្តមានគណៈបញ្ជាការឯកភាពខេត្តក្រុងស្រុកជារចនាសម្ព័ន្ធចាត់តាំងដឹកនាំ បញ្ជាលើការបង្ក្រាបនិងទប់ស្កាត់នៅបទល្មើសនានាបានទន់ពេលវេលាក្រោមរូបភាពនៃការប្រព្រឹត្តវិធានការសរុបមធ្យោបាយសរុបលើការងារសន្តិសុខសម្រាប់ធ្នាប់សាធារណៈសុខសវត្ថិភាពជូនប្រជាពលរដ្ឋតាមរយៈវេទិកាសាធារណៈតាមក្នុងផ្ទះផ្សព្វផ្សាយគោលនយោបាយភូមិឃុំសង្កាត់មានសវត្ថិភាពបានចំនួន63លើកប្រជាពលរដ្ឋចូលរួមចំនួន 5,149នាក់ក្នុងនោះមានស្ត្រី2,609នាក់សម្បត្តិផលសំខាន់សម្រាប់បានរបស់រដ្ឋបាលខេត្តសម្រាប់ឆ្នាំ2021នេះរដ្ឋបាលខេត្តបានលើកគម្រោងផែនការអភិវឌ្ឍ5ឆ្នាំនិងផែនការវិនិយោគ3ឆ្នាំរំកិលដើម្បីរៀបចំកែលម្អសោភ័ណភាពក្នុងទីរួមខេត្តដោយមានការរៀបចំហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធផ្លូវថ្នល់ប្រព័ន្ធលូ បណ្ដាញអគិសនីទីធ្លាសួនកំសាន្តនិងការសងសងអគាររដ្ឋបាលថ្មីៗបន្ថែមសរុបចំនួន9គម្រោងរួមមានការជួសជុលបណ្ដាញលូរំដោះទឹកភ្លៀងប្រវែង100ម៉ែត្រធ្វើរបងថ្មទប់ដី ខើបការ៉ូម៉ាស់សួនប្រវែង1,650ម៉ែត្រជួសជុលផ្លូវកៅស៊ូ DBSC មួយខ្សែប្រវែង 3,600ម៉ែត្រនិងការសាងសង់អគារច្រកចេញចូលតែមួយចំនួន1ខ្នង
ការផ្តល់សេវាសាធារណៈជូនប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីចូលរួមកាត់បន្ថយភាពក្រីក្ររបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងចូលរួមគាំទ្រកម្មវិធីកម្ដៅទម្រង់ស៊ីជម្រៅនៃយុទ្ធសាស្ត្រចតកោនដំណាក់ការទី4របស់រាជរដ្ឋាភិបាលនិងដោយមើលឃើញអំពីតម្រូវការចាំបាច់ក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឆ្នាំ2018រាជរដ្ឋាភិបាលបានបង្កើតយន្តការផ្តល់សេវាសាធារណៈដ៏មានប្រសិទ្ធភាព តម្លាភាពគណនីភាពបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលកាត់បន្ថយភាពសាមញ្ញឆាប់រហ័សទាន់ពេលវេលាទប់ស្កាត់ការទារកម្រៃក្រៅសេវានិងភាពអសកម្មផ្សេងៗដោយប្រើប្រាស់យន្តការច្រកចេញចូលតែមួយនិងការិយាល័យប្រជាពលរដ្ឋខេត្តរតនមានជ័យមានអង្គភាពច្រកចេញចូលតែមួយនៅរដ្ឋបាលខេត្តមួយ នឹងការឡាយច្រកចេញចូលតែមួយនៅគ្រប់ក្រុងស្រុកទាំង5ដែលបានដំណើរការផ្តល់សេវាជូនប្រជាពលរដ្ឋបានចំនួន 5,275 សេវាទឹកប្រាក់សរុប 792,43,500 ក្នុងនោះដែរក៏មានការឡាយប្រជាពលរដ្ឋគឺជាការឡាយចំណោះឲ្យក្រុមប្រឹក្សាផ្ទាល់ដែលមានតួនាទីភារកិច្ចទទួលពាក្យបណ្តឹងតវ៉ានិងដោះស្រាយវិវាទក្រៅប្រព័ន្ធតុលាការ ពិសេសភាពមិនប្រក្រតីរបស់មន្ត្រីអង្គភាពច្រកចេញចូលទាំងមួយការងារប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺកូវីដ-19ដ៏មានការដឹកនាំដ៏ឆ្លៀសវៃប្រកបដោយគតិបណ្ឌិតរបស់សម្ដេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីបានដឹកនាំទទួលបានជោគជ័យក្នុងការទប់ស្កាត់និងគ្រប់គ្រងសភាពការជំងឺកូវីដ-19ប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពខេត្តរតនមានជ័យ ត្រូវបានទទួលបន្ទុកទទួលយកពលករខ្មែរដែលវិលត្រឡប់មកពីប្រទេសថៃតាមច្រកទ្វារអន្តរជាតិអូស្មាច់រហូតមកទល់បច្ចុប្បន្នមូលហេតុនេះបាននាំមកឲ្យមានការឆ្លងជំងឺកូវីដ-19សរុបចំនួន 11,849នាក់ករណីនាំចូលពីក្រៅប្រទេស 6,899នាក់ និងករណីព្រឹត្តិការណ៍សហគមន៍ 20 គំភៈ 4,945 នាក់ក្នុងនោះបានសម្រាប់ព្យាបាលនៅក្នុងខេត្តរតនមានជ័យ មានចំនួន 9,945 នាក់ដោយព្យាបាលឲ្យជាសះស្បើយ 9,957 នាក់ករណីស្លាប់ចំនួន 50 នាក់និងកំពុងសម្រាប់ព្យាបាល 38 នាក់និងព្យាបាលតាមផ្ទះចំនួន 2 នាក់ជំងឺសម្រាប់ព្យាបាលក្នុងខេត្ត 9,611 នាក់ មានប្រភេទ Delta 1418 នាក់ ប្រភេទ Alpha 8527 នាក់ និងប្រភេទ Omicron ចំនួន 10 នាក់ ស្លាប់ 44 នាក់ ស្ថិតក្នុងស្ថានភាពនេះ គណៈកម្មាធិការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងជំងឺ COVID-19 ខេត្ត បានរួមសហការជាមួយនឹងក្រុមការងាររាជរដ្ឋាភិបាល ចោះជួយខេត្តរតនមានជ័យ រដ្ឋបាលក្រុងស្រុក ឃុំសង្កាត់មន្ទីរអង្គភាពក្នុងការទប់ស្កាត់និងគ្រប់គ្រងសភាពការបានធូរស្រាលល្អប្រសើរនិងបន្តអនុវត្តនៅវិធានសុខាភិបាល 3 ការ ពារ 3 កុំ ក្នុងបរិបទរស់នៅតាមបែបពន្លងថ្មីនៃជំងឺ COVID-19 ក្នុងផែនការសរុប 232,133 នាក់ រដ្ឋបាលខេត្តរតនមានជ័យបានចាក់វ៉ាក់សាំងការពារជំងឺ COVID-19 បានចំនួន 21,4601 នាក់ស្មើនឹង 92% និងបន្តជំរុញឲ្យបាន 100% នៅក្នុងឱកាសដ៏ខ្លីខាងមុខនេះវឌ្ឍនភាពនិងទិសដៅការងាររបស់ក្រមប្រសាខេតប៉ែកតាមគោលនយោបាយកម្ដៅទម្រង់វិមជ្ឈការនិងវិសហមជ្ឈការ រាជរដ្ឋាភិបាលបានបង្កើតច្បាប់រៀបចំអង្គការជាមូលដ្ឋានសម្រាប់កិច្ចដំណើរការកំណែទម្រង់រដ្ឋបាលតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យនៅថ្នាក់ក្រមជាតិក្រមប្រសាខេតអាណត្តិទី3បានប្រកាសចូលកាន់តំណែងនៅថ្ងៃទី 13 ខែមិថុនាឆ្នាំ2019មានសមាជិកចំនួន 19 រូបក្នុងនោះមានស្ត្រី 5 រូបដែលជាអង្គកើតឡើងពីការបោះឆ្នោតអសកល ក្រមបឹកសាត្រូវមានគណនីភាពជាចម្បងនិងដល់ផ្ទាល់ចំពោះប្រជាពលរដ្ឋសម្ដៅធានាដល់ការបង្កើននៅដំណាភាពជំរុញឲ្យមានការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយកចិត្តទុកដាក់ជាសំខាន់លើតម្រូវការសំណើសំណុំពរនិងបញ្ហាប្រឈមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្ត
vì phía thôn thiên bà đó xe và xa thiên đã nâng ca phí vật mù lật thàn. Khá nông niềm chỉ ông nị tị bà nhạt phóng, nị tị bà tị bạt phóng, cổ rộng bực xà, miền tu nị tị cơm trô đó làm nơ ca phí vật tiền phụ tuôn, nâng đôi bà dô, tam là dịa dôn nơ ca ăn ổng mắt chùm rùnh, nâng tam đàn, tam là dịa kích bà chùm xà mạnh, rư vị xà mạnh, tam là dịa cho vệ tị ca sập xái, nâng bị cổ dịu bòl, đại miên trường ổng bằng hai nhìn được nông chấp bạp ổng cá, đầm bây tam đàn, có đôi chia từ tu dô, nâu xâm nà xà nông bô, nâng bà nhà hà bà chôm nền nì, đại miên nông nông mù lột thán, một phương ca đọc xài chun mong bà ôn bà chia bà rớt, chụp tốc lùm bà. Cảm bà xa khét miên tầm niệm tầm nông chung mùi cảm bà xa cổng sốc, nâng cảm bà xa khúc dòng cắt, khăn nông đen xa mặt tạ cách riêng riêng khuôn. Cảm bà xa cổng sốc, bằng cách lăng đòi ca bó chân nốt ạ xa cầu, miên chùm nuôn chất sập bàm bì nha, sử trây đọc bì nha. Cảm bà xa khung sẵn cắt, bằng cách lăng đòi ca bó chân nốt chia xa cầu, miên chùm nuôn mở rôi hà xa bì nha, sử trây đọc mùi nha. Cảm bà xa khét, bàn ảnh vật tam tu nửa tì phía rạc kích đôi kháng cọm. Cá nghe chì cả tạp bà kích. Bàn bà kích bà chung xa manh tam bà rô kê tinh bà chung bà chăm khai chì riêng rô khai chùm nuôn đọc bì lớ ảnh mắt lưu rồi bài ca bà chăm khai rồi bỏ rợt bál. Khét ảnh mắt phèn ca bì vật pram chân năm nâng phèn ca vi nử dốc bây chân năm rùm cầl. Bàn bà kích bà chung bì xa manh lưu ca nghe chăm bạch bần tuân chùm nuôn bì lớ. Bạn bà kích bà chung rồi bà kà nạ kà mạ thị ca tiếng bây rồi bà krom bực xa rùa minh kà nạ kà mạ thị ca xâm rộp xâm rùa bà chạy kê tế chùm nuôn bì lớ. Kà nạ kà mạ thị ca là tà kâm chùm nuôn đọc bà mùn lớ. Nâng cả nạ cầm mà thì ca bị cổ hiệu bò sức trái nâng cầm mà chẳng luôn đọc bì lợi. Chân em bị bận hợp hơi mùi cầm lòng tàu ní. Cả rời chăm về thì ca bắp sắp xa nâng bị cổ hiệu bò rồi bò cổng bò xa. Tạm cổng sọc, trở bàn bà á đòi mùi là hết cả rì rì đà này chung ngư COVID đọc bà mùn. Cả nghe chi chùm rử. Bà rì chăm cổng cả nghe rồi bò cổng bò xa ôi tổ tù cả nghe chú bà sài tiện tôn chung mùi bà chi bò rớt. Nâng tam đàn ca nâng vớt ca nghi nâng mù thàn cổng sốc nâng bần tì ông phiếp nâng khai. Bạn châu rùm chiến nhạc sân kết ca rơ là cách bởi chung xa manh rồi bỏ cổng bằng xa cổng sốc chấm nôn đọc bì lực. Bạn riêp chăm cổng bà chăm ca rồi bỏ cổng bằng xa nâu xa lạc hẹt. Ca nghi châu rùm. Cổng bằng xa khét chiến nhạc ca tại bạn châu rùm khăn ông cách bởi chung xa khá xa lạ xa nền bát nâng xa cam phiếp nền ni chỉ mùi rớt bà lạc hẹt. Cổng sốc khôn sẵn cắt nây mần tì ông phiếp khăn ông khai. Dùn nà ca nây ca nà vật ca nghe cổng bà xa khai. Khăn ông ca chùm rùnh nâng cầm trô đồng bày bà xích tập phiếp ca nghe rồi bỏ mù thàn khôn sẵn cắt. Cổng bà xa bà riêng chăm thân nà nụ cổng tàm thân nạ. Nâng bàn chay tù nà tì phiếp kích khăn ông đàn xa mặt tà kích riêng riêng khuôn. Bà nít tàm tì tập phiếp cho bạp. Khăn ông ca chùm rùnh nâng cầm trô đồng bày cứ bà bà dùn nà ca cả thư vệ tì ca sọp xa nâng bì cổ hiệu bò rồi bò cổng bà xa khét. Tạm cổng sốc đầm bây tử tù lưu, xâm nà xâm nông bò đầm rau ca nâng bà nhà bà chôm. Rư tục lùm bạ rồi bò chìa bò rớt. Dù mò rùm khăn nì bình nít nâng đọc xa chìa bàn tòm tớp. Đô đầy thư lốp thư vệ cổ lò mọc. Tư đào ca nghe rồi bò cổng bà xa xâm rạp chân nàm phí bần phây bì. Rịp khăn ông ổ ká xóm xóm. Bọn tao cầm trô ca nghe à phí vật khét à nổ lòm tam cam vật thi vì nì dốc bây chân áp rộng cầu đầm bày riêp chom phèn ca thạp ca bà chăm chân áp. Bọn tao bình rừng ông ổ phiếp trọ trên chô tầm mùi tam dôn ca ca lây bà chìa bò rớt khăn ông ca bà đo xí vã xa thiên nạ chun bà chìa bò rớt. Bọn tao bà rừng ca nạ cam vật thi ca tiếng bây rồi bọc rộng bà xa khăn ông ca nổ vất tu nì ti phí rực การยาไล่ประชีพบริษัทไอ้แคดคอมดอสไลบันดังต่อวานนั่งวิวิตกล่าวประพันธ์ตลากาบันต่อโชว์รูปอนุวัตโกลนิวบายุตสาชาตะกอนอำนาจการที่บุญระบบริรัฐาปิบาลอนาติปมวยสมอกุลสมดัชตรงโลกจิตเตียวจิตีกรมดอกปงปัวสมกรมโลกโลกใส่บางปอนซาปุนอเมียนถึงอ๋อดามียนวัตเมียนน้องสันเซ็ต chỉ tì cổ rộng. Khôn cốc bùa, chỉ khôn môi khăn ông châm nòm,
khung tiếng buôn nơi sọ bên tây bờ khát hoa đỏ miền trời miền trăm ngày bị ti rôm sọc bên tây bờ mà phải 5 km nâng trăm ngày 30 km bị ti rôm khát hoa đỏ miền trời miền prom pratol khang chương chôm nâng khát sô ren bên tây thái khang chương khang tô bông tôn nâng khung bến khang cát tôn nâng sông cát bản sai địa krông sầm rồng khang lệch tôi nâng khung cục môn khung cục bộ miền tây đây sở rộng bay mơn mà buôn bẩm buôn rồi pram hệ tà bởi tây đây cả sĩ cắm bì mơn bì buôn bẩm bên rồi đọc buôn hệ tà miền tây đây lùm nâu than sở rộng mà buôn bẩm mùi rồi xe sắp bẩm buôn hệ tà miền tây đây bây giá hạ cùng mà buôn bẩm mùi rồi buôn hệ tà miền phùm chùm nôn đọc bấy ภูมิปะสมปนขมิ้นเมียนครองเตสรบมาป้อนปรามรอยสามสับปมใบขนองเมียนกรุษาจำนวนมาป้อนปมใบรอยดำมวยกรุษาหนึ่งเมียนปเจียปรดสรบปมมวยป้อนปรามรอยหาสับเนี้ยใส่ใบป้อนปีรอยเก้าสับมวยเนี้ยเมียนปเจียปรดอายุดับปมใบชามหลังบนป้อนปีรอยเจ็ดสับปมใบเนี้ยใส่ปีป้อนมารอยดับปมวยเนี้ยกรมประชาคมมีจำนวนประมรูปสายปีรูปสมียนมวยรูปจำนวนการรัฐบาลมีปีรูปเมภูมิจำนวนดับใบมีอนุภูมิจำนวนดับใบสายปีมีสมาชิกภูมิจำนวนดับใบสายผมเปิลวัฒนพิมพ์นึ่งสมิตรพลเดลบ้านานวัดกลองโมกขนองอนัตติบุญรบกรมประชาคมกือเจียดำนักการในกาดานมรบเรียตถาพิบาลแต่เมียนสำได้อาเกะมหาสนาประได้โจหุ่นแสนในโยรัฐมนตรีในปริเชียในจักรกัมพูชีเจียประมุกหนึ่งกรมการดำเนินระบบสำได้กระลาหอมสอกเฮงอปะในโยรัฐมนตรีหนึ่งเจียรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยบานเทวอ้อยรัฐบาลธนกรมเชียดเมียนการีจำเริญครบวิสัยคือคุมสำกัดบานคอมดอสไรหนึ่งบำราเซวาจูนประเจียประวัติตนเปรุเลียประสายกรมการเงินธนาคารธนาคารธนาสรกบ้านจอช่วยคุมกุกพวกยมบาลนาวเปลประเจียพรวดจวบการลบาโดยเจียกรุธรรมเจียขยอลขนตราเพลิงชายพเตียตึกจำนวนหนึ่งโมรณะเพียบตำราวกาเซิงเซิงดำใบกัดปันทอยเพียบไกรกรอบเชียพรวดนาวภูมิศักดิ์คุมกุกพวกบ้านยางเมียนสิทธิเพียบหนึ่งตะตัวรัตพอลจิตีมตนะโยงเลือดตำราวกาก่อด้วยเชียสำนมโพรบพิเชียปรดตามระยะกาก่อสร้างกรรมวิธีวินโยบายชั่งรวมกันรบคุมกิจประชุมเวทกาพระครูโยบอลเนียเนียกรมประชาคมบานยกจตุดะขนงกาก่อสร้างมูลฐานคุมอ่อยเมียนกาดิจำรานเอ็ดชบโชประสาดอยซาเมียนกาประพระมูลนิธิคุมประจำชั่งน้ำดาเรียดทาพิบาลบานวิเพียการลองเชี่ยลมดับการตุ้มเนี่ยตุ้มมองล้อเฉียวมวยสับประชนเนี่ยนี่องค์การได้กู้ดำใบเกี้ยโก้โรคทาวิกาโยกโมกอสร้างสมิตรพลอ่อยจำโกลดาวประกอบโดยตำลาเพียบเกียในเพียบนึ่งประสิทธิเพียบเจี๊ยสได้ในกรมประชาคมยืงขยมบานสำไรรัตพลโดยต่อเติมการเงียบพิบดภายในเหตุธารจนาสมพลเพลาขนมคุ้มเมียนซำสับประใบแสประใบผมเปิลเมินปรำปวนปีร้อยเจ็ดสิบใบเมตรบาทบุรุษท่านคุ้มคุ้มเมียนประปวนรอยสลบโดยเชี่ยประลายตึกให้นงตุ่มนบบาทตุ่มนบตึกจังปเชียบรถเมียนกาสไลพอลตัวตามรัตเพียบได้ปเชียบรถไอเทอร์ตบานพระสังคมกิจโดยการอนุวัตตามกลยุทธ์บายวิมัจกาวิสามัจกาหนึ่งกาเตมุดอำนาจปีธนาเชียดมกธนากรมเชียดกรมประชาคมบานอนุวัตโดยต่อเติมอนุวัตยุทธศาสเกณฑ์ในสังคมการอนุวัตยุทธศาสเกณฑ์ในสังคมนี้เทวอ้อยเมียนกิจสหกาลอรูเวียงสถาบันเนี่ยพอดอลหนึ่งเนี่ยตัวปิดแท้สาราปฐมสามดอลสอกกับเพียบหนึ่งรัฐบาลคุ้มคือรวมขณีเทวแผนกาปรามชนำหนึ่งกรรมวิธีวินโยปรามชนำรวมเกลรบรัฐบาลคุ้มบังหายต่อไปเจียบรัฐทะลุตาเจียบรัฐตำราวกาอีกครั้ง
dương nâng bẩm pinh hai dương ruộng khnía thưa pen ca ỏi sọp tam pen ca đã bị chia phật dương ban cho ruộng khnông ca tê lơ mục năm nay vì sai ập rúm ca ập rúm có mà tối nâng khung ban riệp chom thạ mặt tây chấm nôn mùi xả lá miên chấm nôn sơ mà phây bay nè sợi đập ram nè nâng miên kêu sma chất chấm nôn mùi nè hai kêu sma chất nè ban tổ tuôn pra ập tham khnông mùi khé sám sập pram mền riel ập tham khnông địa pel đập khé khung ban ập tham tha vi ca chun chong phâu sầm rập chấm ăn hà pel prức ỏi sơ tam xả lá riên chấm nôn pel xả lá không chăn ấm, sức xa, rồi dựa phêl phẩm buôn khai, ốc thạ vi ca xa rốc, bay liên phẩm phêl sen, phẩm bay mươn riêng. Ốc thăm thạ vi ca lưu kích bởi chung, cả nạ ca mạ ca cổ rốc rộng đồn sọc phiếp, chấm nôn, bì mần đồn, bởi mùi lượng, không mùi lượng, hộ xa mươn riêng, xa rốc, bay liên phẩm mùi sen riêng, thạ vi ca hàng lớn đi, ban tổ tuôn bì cần chọc mùi lý thị khùng. Cô lưu dô bài bỏ riêng cho tháp hệ bàl, bàn chối ốp thăm sạch prạ, tam rồi dựa môn tì xung công kích ở tay tạ dù vị chuẩn, nâng dụ nế tệ xăm bà tía, chối đất chuẩn, miên bì ca rập hiếp, khăn nông khung cục bùa, đà trâu bàn chạy, bàn chạy, chia bì cầm rật. Mùi, cầm rật thuần chấm nuốn, đọc bà mùi nế từ tuôn bàn rồi bóp, đọc bì khè, bà đồng. Bì ca cầm rật mặt chùm, hộ xa buôn nịa, tổ tuôn bán rô bó phù mùi khèm đóng, xa rốc tức prạ, phùm bên liên phù mùi sen phùm bay mươn riêng. Xa rốc tương ốc tăng chôn bì ca tăng bì bập hết ní, cứ đập mùi liên phàm sen bì mươn riêng. Khăn nông rịa bên phù mùi khè, bà rô gần đóng. Vì sai tức xa ăn, đôi miên ca khoa khát tức prà prà, khung bán xa nơ xông tâu mần tí ông ca đại cú, đầm bay chi xa. Nâng xa xa ra, đôi môn lý thị khung hay nâng chia bà xe cư mần tì bịa bôn đà nâu khăn nông khét. Bách cho bón khung bán xa ca, chi môi ong ca, krao rượt tháp hi bà l, đầm bay bóng ca xa cung, pra tức xa án, miên phùm chùm nuôn buôn phùm cổ đảo, đel cầm phung pra tức, khăn nông mùi mẹt kíp xa rốc, bì bôn riêng. Hay lùi đại bàn, bì môn lý thị xa cung, pra tức, cứ ban tầm con túc nông xạ cốm, đầm bay túc pra, đoàn tiền. Khung có ban, xa nơ xông tàu, ông cạp xinh xinh, đầm bay chui. Bắt đầu là nâu thung tức chùm rõ. Hãy thung xâm rạp trọng tức phliên, đoàn cổ xa, cài cỏ. Ông cạp xa mạng tàn phơ, ban chui, thung chùm rõ. Tức xa tu tiền khung, đòi miên tùn cho ruộng bạc đi phía, bì chìa bột, bì mơn riêng, khăn nông mùi cổ xa. Chấm rõ tức xa ăn, miên chấm nó mà bốn pram rồi lít, nấu tam xa la riêng chấm nôn pram xa la. Ông ca chả bàn bà đol, ăn trọng tức phliêng chun bà chia bà rớt chấm nôn, phùm cô đáo chấm nôn đọc phùm xa mà nâng, mà rôi xe xa bà bốn nọng tiệt. Nâng bà đol thung chấm rõ, chấm nôn xam xa bà mùi nọng tiệt tiệt. Phải xa khá phí ba nâng bà đol xa cập hiệp. Khung bán chung rung, ca áp hi vọt, lưu cổ vị xáy. Sau khá phí bà, thiên nhiên nâu ca bắt đol xe vã chun bà chìa bà rốt. Bà cóp đôi cun tập hiệp, bà xe tập hiệp. Sa mạ thô, nâng miên, nì răn rạp hiệp. Đol chôn nghe rung cổ, nâng bà chìa bà rốt sạp tam côl, nì dô bài bà rê đất thá phí bà. Chung rung bà chìa bà rốt, đà miên tây bù. Mốc sạp ra côn nông đol sau cập hiệp, đâm bay cắt bàn thoi. อัตราโมรณะเพียบติโรหนึ่งปัญญากำเนิดเป็นนิตเตยปัวกรอยหนึ่งมุ่นหนึ่งกรอยเปลือยสมรารคุมบานจบซับไซปีวิทยาการในการตบสกัดการีเดลลาลจงงือโควิดดับปมบุญตามภูมิในมวยเมียนกาจะเครื่องบำรุงส่วนเลี้ยงเชียประจำหนึ่งจมรุ่งอ้อยประเชียประรดมกตัวตัวว่าสังบังกาจงงือโควิดดับปมบุญจับเปียยุปรามชนำเลิง คุ้มบ้านสมรัยนวลัตพลกาจาวาสังจูนปเชียบรถบ้านปีเลิกจำนวนบุญปวนผมเปิลร้อยแปดสำเนียใส่ปีปอนใบร้อยใส่สำใบเนี้ยสมานึงแปดสำผมเปิลจอยเจ็ดสมมวยเพร่อยในปเชียบรถสรบ
Srop tam kon yo bay, barit a tapi bar, nung an wat tam kon yo bay, kempe sung kum, riye, tam riye kum, ban pral, tapi kai, samrap chas cho riye, kmenti pung, kmen kum priye, nung kro sang ye rong kro, kum long pil, kari de lal chung wiko bi dom buon, hai pa chi bon ni, mondol sok phep yung, ban kum pung ban to, kai cha ba sang chun piche bron. Phnai yana mai, khnong kung kuk po yung, kyom, ban miên phum chấm nuôn đập bẫy ban nâng cầm pung prapra bằng con nà máy cao sập ram phe rồi nâu tu tiền khum phái thôn thiên thâm chiến nâng bát thàn đập bẫy thề sa pray chờ ở ban cùng vướng khum khiom bát ban bằng cờ pray sa cấm để miên tây đây mà phân bùi rồi buồn hết tá phần tây khum nâu miên bảy nhà bị chôm khắc khắc chìa mũi nâng การกับผลพลังไปเชื่อปีสมณะจนเคลโคยมาจำนวนตัวใบเชี่ยการลงบ่ายานากระดอยคุ้มนอเต้ขัดคอมปรังเพลงดอสไรดำใบตบสกัดรัฐบาลผลพลังไปเชื่อปีสมณะจนเคลโคยจังนุภายในรัฐบาลสันสอสันดับถนอมกรมประชาคุ้มสมิญคุ้มจำนวนการสมิญจำนวนการรัฐบาลคุ้มบ้านมกทเวการเชี่ยเรียงรอดไงดำใบ บำเรอเซบาไปเจอรถอบานตันเปิลเวียตามตำราคาคุ้มกอบานซับไซอัมพีฉบับจราจรพลกุกหนึ่งฉบับสไลปีกาเทอร์จำนวนสระโดยสวัสดิเพียบคุ้มบานอบรมซับไซประเชียบรถโนโกลนโยบายภูมิคุ้มเมียนสวัสดิเพียบตึกดาวบันต่อสำหรับชนะพีเปิลเพย์ปีพีเปิลเพย์มเปิลขังมุกคุ้มหนึ่งขัดคอมปรังไพรอานวัด การเงียดได้เราใส่สอลดำใบบรรทออเรื่องการเงียดได้คุมเตาอ่านวัดระยะเปลี่ยนประจำชั้นน้ำขนมอนาตบักลวนเชี่ยไปเสะโดยเชี่ยภายในเซวาสังคมบำรับไปเชี่ยประวัติขนมนู่เมียนเซวาสาเทรณะปงเรื่องการออสไรตุ่มเนื้อกราบปุ่นตะลากาอ่อยเมียนเสตเพียบจังคุมชมบ้านเดลเปียปนตะลือการออสไรตุ่มเนื้อวิเวียด กรมกุศลก็โดยจะได้ทลีจังยังบานดอสไรบานเจริญเป็นเตียนโดยซาไปเชียบรถกัดยังแจ้งแต่ในนมกัดให้อบรมกัดดำใบเอากัดเธอไม่เอากัดเป็นจบเรื่องเราสลาคุมเจ้าจ้องเจ้าจำส้มไทรมนาคุณซาเจตไม่มรังเทียดดอลองกาดอลองกับเพียบเนื้อนมเพียรีรัฐบาลแต่บ้านเรียบจำสันนิษฐานซาปูระเมียนได้ปีวัฒนะเพียบมูลฐานคุ้ม ดอกเมียนสระสำคัญนี่หนึ่งส้มจูนโปสำได้ตรงไอ้ดอมโลกจุ่มเตียวโลกโลกใสหนึ่งบางโอนซาโปดอกเมียนแต่งอ๋อเดลเมียนวัดตะเมียนเนาขนงอังสันเซตเนียเปิลนี่ส้มจูนโปอ๋อโลกโลกใสจั่วปุดโปบุดปากาคืออายุวันละสกะไปเลี้ยกรมใบเคลียงเคลียร์ลอยบาทสมอคุณ จีปทอมมันนังเชียนโจดอลจำลาเนี่ยนิยมสมชายตอบในอนุสาสมดัชอนุสาหรือบ่ไอ้ดอมผ่องได้ท่าแปะปอนนังขาดอดอมมินเจย์ได้ท่าจึงขาดอดอมมินเจย์กรองไกรเสมาโดยบอดจำเรียงก็โดยเชียท่าสมเลงมอดำไรโดยนักนกบอดจำเรียงแต่ขาดอดอมมินเจย์อย่าเลิกคือมีการหลุดลัวก็โดยเชียเหตุท่าไรจะน่าสมปอนก็โดยเชียดอมบอลรัฐบาล คือบานสลับบ่มโปร่งกรามกาดักนอมบอทนาดักนอมแคดก็โดยเชียยุทธศาสตร์อภิวัตเชียพองได้จะให้ขนมนิยมจีโกนก็ขนมนิยมจีใจในแนวดอมินเจจะสมจุบริบได้ทานิขยมจีแนวดอมินเจจะจังสมออกก้นในสมดักอาเกะมหาเสนาปฏิเดโจกรามยุทธศาสตร์ชเนชเนะได้บานบรรจบสังครีมรำไรใน ขาดอดอมินเจย์ขนมกำลังชนำมวยปลอมผลไร้การสืบผมใบนี้จะไปเจาะได้ทำมนชนำนั่งคือขาดอดอมินเจย์หลงบ้านนะได้สาขาดมวยจุ่มนวลคือเกบานตรีรุดล้อกรมการเมียนเพลทนาจราจรให้ได้ไล่ขาดอดอมินเจย์คือหลงบ้านไปเชียร์ประวัติในรถกิจกรรมในลายเตจ้าจังจวบจุ่มมวยนี่ได้เนี่ยขยมส่งไปเจาะอัมพี เตสจอในซาลูกชายเป็นที่นิติเตสจอขาดออกมาเจอมาจังอดอมมินเจย์มีนเอาไว้คละอดอมจะให้ก็ส่งจุ่มรีบดอลบองปอนเดซาปอร์มีนในตินนี่ขาดอดอมมินเจย์เยอะคือยังมีนโรมันอิทานเตสจอจำนวนผมเปิลให้เตสจอประวัติประวัติศาสตร์
Cha. Tế cho bảo vật xác nâng cư bàn này tha cư sẵn kìm, cư bàn xa tốc bì sẵn kìm, chùm nguồn đọc buôn. Hay tế cho vật bà thoa cư mà rồi đọc buôn. Tế cho vật bà thoa cư dương miên bà sát. Hay chẳng ổ đo miên chơi miên bà sát chả ra nà. Bà kết bì mà rồi đọc buôn bà sát. Hay bà sát thông đôi chìa ai thạp bông bà ôn nập nông bình mà chùm nguồn cư gọt bàn xa khoa hay. Bịa bòn bà sát tà môn, bà sát tà cả bay. Bà sát bồng cơl hay dương miên spiên bồ ràng đại vế, chứ spiên tốp. Đại bà chụp bón cư cầm phông ta sát thạp ná hay nâng áp hí vọt. Có đôi chi áp rẽ bằng thêm tiết đâm bay bằng ca nơi tê cho ai gọt bàn tơ cầm sàn nơi tì nụ. Hay xong ụt phong đáy thạ ở đó miên chế nó dương miên đầy rồi lua thông. Đại bà dương mơ khăn ông rú cư sát sát ná. Đầy nâng cư miên bò rùm lịch thọt mà cư miên bò mía rùm lịch. Chà nâng đầy cái hai thà rồi lột thông miền rồi lột thông rồi lột tôi nơi đồng bọn nâng bờ miền này khác cái thang hạ đôi chuyện nơi ở xã rồi làm đấy chẳng chả lấy nâng sạt chả bờ thọt ruột ấy ai private ding ấy từ thọt nơi tin được bàn sạt chả hai dương còn miền xã cung tê cho xã cung tê cho dương miền chỉ tràn cả lấy đại xa đồng bọn ở đó miền chế chia đồng bọn cùng riệp hai dương miền ai thà chia đồng bọn miền phnom đồng bọn xã cung tê cho khác cứ miền tật lẹ hai còn miền prey bực xa từ chẹ đại dương ai riệp chăm chia eco tê cho bán chung luôn bầm bảy cái lái hay thay nấy cứ cầm phong đại riệp chăm ở đồng bằng sạc cùng tê cho ạt tàu ruộng đại song rục khẩu vòn bay chung mua nấy châu khnía cứ miền đồng bằng bay đại châu khnía nó cứ dương miền ăn sừng trái đại chia ăn muối tật đại thông đại ai cột công tật sầm rạp bằng ôn bị chia bờ dương prapra lười bị sai cả cầm hay song rục khẩu vòn cứ dương lệ cả nạn tha tê cho bài sạc sna chẳng ở nơi khăn ông cứ ban chuối khom trô có đôi chìa áp hệ rẽ đòi có xuông bạc than có đôi chìa lộn thiền tì bạc than lục khất khóm hay đại miên cả đất nôm bì bà xong mùi rút đại chìa bạc thiên xã cùng hay nên khi nhóm cực tha bọn bà ô nẹ xa bò rộng miên có sqo đại nhưng hà xong rộng bò nâng cứ nơi rẽ xa nơi áp hệ rẽ sạt sạt prey nơi tì nốt cứ đâm bay ai bọn bà ô chìa xe miên sạt prey đại cầm rõ nơi khăn ông prey nâng chì tràn chà hay đồng bọn tế cho sân trái này cứ dương miền phân nông miền đồng bọn phân nông hay phân nông nâng kháng rõ tạ bà sọc có đôi chìa mình tì bàn xạ ca khnê dương riệp chăm miền phân nông miền chẳng đa lang lơ phân nông chẳng đa chơ đồng bay côi côn mơ tế sập hiệp có đôi chìa sạt chà hay xong khán môi tiết đó ăn nâng cứ chìa chùm rộp trái tạm đón cứ xâm bổ trái ná bật mềm tạ khát ở đó mình chơi ọt miền tình lệ sạp ọt miền stung vận tải khai đó miền chế co mình khoa mạch cha chiết đại cha cứ đại sa dương ban dương chất tục đại cà phê nâng áp rẻ nơi bụi trầy phong đái hay dương miền cà cà prati bát nông cà cà phê phong đái cha nếu chỉ đồng bằng tê cho sầm khăn được nông khai hay phải chọn chủng mũi nâng sét cách nó cứ dương miền đồng bằng chợ rụng đàn bấy đại đam mà bờ thiên cầm được sáng quạt ban lược hái tha miền đồng bằng chợ ăn trà chiết old smart cho ăn trả chiết chóm hay nâng cho ăn trả chiết chụp cực kỳ bọn ta đòi sẽ thàn phiếp COVID để bàm phí cho năm chương này máu cho tầng bay nâng cư dương ba cao đồng nào ca ta cho phí hai co xâm rạp ta ca nôm chanh nôm chô nơi tùm nình bà này thàn tùm nình đã miên cả tập cách bôn cầu chẳng hay nâng mối tiết cư bác xâm rạp ai phải chia bộ là co bỏ dương đây là nơi khăn ông đại quạt bán thư ca nơi bà tế thái quạt trợ bán thư Việt phụng bị vọt mà bật tế cầm bà chìa vĩnh chẳng mùi khai mùi thang ngay cứ ban cứ chô tràn á chẳng ai ai quạt chô bàn tay mình ảnh nhạt ai chanh từ vĩnh tên là không cầm lòng bê sản phiếp COVID đi hay đừng khiêm dần khâm tham bà sân chìa sản phiếp bạc trạ rưu cầm bánh chọc nơi sản phiếp COVID đi khát ổn đo miên chê rồi bỏ dưỡng trọ rồi bỏ dưỡng con nâng đầm ná cát đôi cà bì cầm lòng mà nó cứ miên ca trả cho bong ôn bị chia bỏ rọt đại là đồng bàn miền bắc xa hai cứ chlong tới chlong mà rồi viên bật tích khám ai đằng thay dương nắng cứ tới miền tăng vì sử và tế cho sử và sử khá bị ba lây xem xên chà khởi anh tha miền phiếp đi chùm ràn lụt lọ thọ bì kìa gần lòng mà chà hai bẹp bọn nâng chùm nạ xa đọc đại là đồng miền bắc xa xua tha rọt tạ bạc hai miền dọn cao vay không ca tụp sạc tờ lơ chùm nạ xa đọc bà nhiệt bị sự than ở phía bắc chợ bón Adam chấm nã sau đó cứ ăn miên tới cả lủng hồ chanh tới bờ tây thái đại sai dương bật rụng đèn chả chẳng còn mình ăn chanh từ lập từ bên bàn tới ăn ở nhà ăn tại chỗ phần tay mình ăn ở nhà ăn chanh tề hay việt thiên là ca này ca pin nó cứ dương miên cả nặng chia ca ai cái phiệp
khai cứ cứ dân dân thang pra cứ thà tăng dân đặc ca sờ rộp có đôi chế cầm lăng sờ rộp cà phê tam bận tọt prom đáy đại miền bờ vai pi rồi mà phải buôn km đi trả hay sự than phía mũi tiết ông nói park nông khai ở đó miền chế bận tọt prom đáy pi rồi mà phải buôn km đi cứ dân miền lạc cả nạp hùng sa chỉ phân nổm chẳng ca về chỉ riêng mũi đặt tốp scan đáy nông ca chấm nã sờ rộp khó chế bám rồi gọi than lụi chân phân nổm bà trang chlong đan tới hang và tới thái to tập quạt lang phnom chả ai đóng chẳng lang phnom tụm rom đó lang phnom vì mình thao với đại chi cả ốp sạ muối co chia ca túp cắt muối mình ao quạt chlong chả đan chành đài chả ní chia ca vị thiên ca pía đại dương miền có miền dương ở tam an được cật học buồn được bỏ ca đầm lang cho ăn đã chiết ní cứ dương miền cầm lang sạ ca miền tiền cầm lang mình trai đọt bạc hai cầm lang cơi cầm lang ăn tao rồi về hai co miền tiền hàng cầm lang cà phê bồng đàn phong đái chả cứ rất bận tăng từ lời bật mới chọn đàn đi chả hay xâm nhập xâm rạp dứt sạ đọt bạc hai tốc cắt dương ai than để dễ bị tha tây khnông rồi có đọt bạc hai tốc cắt dạng nè chẳng bật men tại bạch ban quận mình ai chầm nã sọc tái co chia là tập hòa muối đại tha chỉ riêng muối đại là ó đại quan mình ăn chén dương miên ốc cả ốc cả chẳng mấy cứ ốc cả sọc sai đo chun bụng quan tam rồi dẹp vì sai xem xén ở quan bằng cao nơi chủng nâu chỉ hiệp đại cầm ở quan cất ban đây tha plap đồ nọt cầm nịch khi ông tập tua score đại nẹt đo miên chơi cả lò máu và chia prot mà chủng nôn tối quan tay đại cất tha tới thời ca nơi bật tết thấy cứ miên chủng nâu chán miên chủng nâu chả lo ai phía nhà lôi tập lọc mà ai bong phá ôn bốc mai thơ phía tè thơ xâm bay nháy bàn chà nếu chị phát nọt cầm nứt mùi lại còn lòng màu đó bọc bụi qua quản chân bàn dương thà hẹt ấy bàn nơi tà tư sọc kê nơi tà tư thơ ca sọc kê sọc mai ọt miên càng như thơ thế chà nếu phát nọt cầm nứt phát quạt mùi bàn tay chạy sẽ đáy cứ quạt tập tuộc bàn prạc cầm rai nâng mền chà hay bàn tay nơi khăn ông cả lại tế xạ sàn phiếp COVID ni nên khi nhóm có xông cọt xa đáy chung bùa lộp thêm tì cả xích cắm lục ban khất khom nè khất khom từ lời vị sai cả sĩ cam đại sa khai dương miên về chia bồ rót bồ màn chia chất sập nam phía rồi chia cả sĩ có chia cả sĩ có hai ở vậy đại mùi tiệt nốt cứ tây đây là bao dương sẽ than là phía tây đây về chia bồ rót dương cứ phía chân quạt miên đây bằng co bằng can phò chẳng cả bị thưa sai chống cả cứ quạt bằng co bằng can phò miên đầm nam cả sĩ phò rùm xong đâm bẩn lai ai xem xén hay lục bạch thiên quạt thà cứ ban tha bẩn đó nơi bị chạy bị chia miền tăng pi chỉnh châm mòn chỉnh châm tray lẽ cả nã tròn chia bằng đồng hay nâng cư dân miền ca châu ruộng pi bị say chẳng bay đại dương khoa mình bàn rồi thằng ai nấy đầm bay ai bị mũi kia tha áp phi vật sẽ được cách mù thàn chẳng nên khi nhom xong đùng lịch châu tự đào rạ bạc không có đôi chỉ rạ bạc sẽ đọc này bị tha áp phi vật sẽ được cách mù thàn nâng cư dương tra tại châu ruộng tiếng miền tặng bay bị say châu khnì đầm bay ai phun than rồi bao dương mua được than rồi bao dương ri chầm ràn chẳng miền vì sai ai khác cứ dương miền vì sai xa thiệt rồi nè vì sai ai chỉ trốn hay nâng vì sai sống công sĩ vợ chả chẳng sống công sĩ vợ là dương miền tăng bị ân chị ô miền tăng bị đại cù xem luôn tiền nẹt xa bỏ miền ai xem xe đại chia cần chọn cho lọc bình trăng ai mình đây rồi tập ba khát khát khom thật cả chả chẳng vì sai bay đang hay đại chui đã áp vật sẽ được cách một than hay nên khi xong lực chị u thì họ đã đôi khang có xuống cả sĩ cám quạt miền đại cụ chỉ tràn miền tăng bị aspai miền tăng bị chen miền tăng bị chi ai giật miền ấy cứ bắt đầu cô đau từ mùi té cứ áp hiệu sẽ từ cách mùi than đập bay cầm nan chi phê bơ chi bơ rót nâng tục cắt chấm nã sọc khâu chấm bạc có đôi chỉ sọc chấm bạc có tha ban này chàng chăng bật đó ai quạt nó bê đại quạt che ai quạt đâm bật lại nó bê bật đó ai quạt đâm bật lại chui rô tiệp xa ai chui sọc xài hay bản lai là bao dương có đôi chỉ play chơ cam chiết bao dương nó cứ miên con phiệt chạy sẽ đánh đôi đi trong bàn vô mà chả hạt đóm miên ở lặng lương miên là tật sợ phải em xong uất đại tha phải em hay chăng anh hay chăng anh ai tha chăng anh chiên hạt sen có tha bàn đại đại sa vì miên đôi chiết phải em hay chăng ơi hay chăng anh hay ở niên trong có cặp quân đại châu từ khăn ông hai tha phật lật tập hoa sạc cả đàn bồ phu muôi phật lật tập hoa muôi bạc hạt ai nít nữa rồi tập bạc hạt nâng miên thời vì nhiên bàn bát chùn chùn bên chẹt tha ta sợ ai em hay nâng ở lắc nâng cứ chia phật lật tập hoa sạc cả đàn bồ bạc hạt ở đó miên chảy chả nấy chia con là chia chấm nói tôi muôi đại ai tha bằng ca nơi chia phía chia bồ rót nơi khăn ông mù than hay ca chừng chầm
miền chỉnh châm sát, miền ở bên châm trây, chỉnh châm còn cài, ai xem xếng. Mình miền áo quạt hai chỉnh châm hai mình tam đa này, cứ chẳng, cứ cầm càng như quạt bàn bằng ca chia bằng đồng. Miền chỉ tràn bằng đống, hai miền chỉ tràn sạc cúng. Đồng bây ở quạt chỉnh châm hai rô chui rô tiếp xa, xem xếng. Bật mình thả tiếp xa, bạch bắn với miền sản phiệp lũng bạc bằng tay. Không niêm chi mình trái đã bầm ra và chia bộ rộn cứ mình bọc bọc này cứ chia diêm thời rô tiếp xa đồng bay hai năng lực tức chất ở quạt đám đó đồng bay ở quạt ban chùm nô chìm hiệp để chăm thay rồi bọc quạt chà nếu như nên khi nhóm con tài lượng người phân này tha ta dương tục sát đòi được biếp nà nhưng chưa chạy tha bọn ôn rồi bọc dương con bật thôi bật than không ca chùm nạ sẽ đọc khó chạy mắp cứ đồng bay tập rạ chùm nô đi đó cha đầm bay tập trạm nô phải chăm cứu xa phần tai bảo sơn chỉ quạt miên trạm nô chạy lẹ muôi nó không mồ than quạt mình tới tới cha quạt nâng quạt nâng nơi chất cứu xa mình bay bạc cứu xa quạt nâng non khnề bảo mồ đồng cha ní chia chùm nô mũi tiện bẹp bòn nâng ca tụt sạt sông ở cồn.